Igbó ti yá Igbó Agẹmọ. Igbó Agẹmọ. Igbó àìwọ̀. Igbó àlọ́ọ̀dẹ. Igbó tó mọ́ lọ tí yeye àti bàbá wà nílé tó ń wọmi jẹun. Ọmọ ọ̀dájú o ọ̀dájú abiyamọ ni. Ọmọ àgọ́ tẹnutẹnu àbúrò kan lè ṣe nínú bí apákòṣù apákò. wọ́n tó bí ajá wájú ilé mi òkòkò mẹ́kí ọmọ ajímútábà oògùn. Èmi ọmọ ajípolówó okú dandan tó èmi tí mo ní wọn òṣogùn ká tí mo sọ lé àná mi dá oró. Èmi ni wọ́n gbó níwájú ilé rẹ̀. Wọ́n fi kú ṣe fàájì kí. Ògùn kan tó ní ó kù dẹ́ káàtó. Èmi àti yóò ṣe jẹ́ ẹ̀yin olóṣù yàrá ràdá yìí. Ọlọ́mọ rí sí pé olólùfẹ́ rẹ̀. Abájọ náà yìí nìkan ọmọ yọrìbọ. Àdàbí láró rẹ kó sọ́ra kó má bàa láró. Nọ̀yàn rẹ kó sọ̀yànà kó má bàa nẹ́jọba ìjímèrè rẹ kó sọ́gìgù kó má bàa gbígbé aládìí.